Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, da ngaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila koteke Active TV pour ka naa kibaaroo doo fanaŋ bondi ali naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ famous journalistoo la musoo miŋ ye a loŋ ko a darajata Gambia bankoo kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. A ye dookuwo ke Gambia Radio and Television Services, GRTS. A naata Fatu Network loo Gambia bankoo kaŋ, a be online bantaba baa to, jamaa labaŋ bantaba baa to, Angaleel ka a fo daameŋ ko social media. Fatu Kamara, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye leetaroo kii bankoo presidentoo ye, Adama Barrow miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo la alifaa baamaa ate le ti, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de Gambia bankoo be karafariŋ ate le la. Adama Barrow, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye karte kesewo jamaa soto ka ke Gambia la presidentoo ti, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le tambita ɲaato aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko a niŋ i ye ɲoo seeyaa ke. Adama Barrow, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo jamaa ye karte fayi ate le ye, ate naata tambi ka ke Gambia la ɲaatonkoo ti. His Excellency Adama Barrow, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kaŋ constitutionoo, bankoo la maraŋ kitaaboo, a ye semboo dii a la ka a yitandi a la ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a se cabinet tomboŋ noo, wo le mu dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko a be wolu le tomboŋ na miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke la a la mansakundaa kono. President Adama Barrow moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko wo semboo be a bulu pour ka moolu tomboŋ. A ye ɲiŋ gaɲee baa miŋ ke koteke, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲantoo soto pour ka moolu tomboŋ, ka falindiroo ke niŋ a diyaata a ye, ka moo doolu bondi i la palaasoo to, ka doolu ki jee waranto ka i tu i la palaasoolu to. Famous journalist Fatu Kamara, musoo miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ, a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Ate le fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye safeeroo ke de, wo le mu a ye leetaroo kii President Adama Barrow ye ka a yitandi a la ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a felente, a be pareeriŋ de ka a la kabinetoo londi, ka senior government officialolu taa, dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo ke la a la mansakundaa kono, ka bankoo represent Gambia bankoo kaŋ, ka taa Gambia bankoo ye banta la. President Adama Barrow a ye leetaroo soto Fatu Kamara bulu. Fatu Kamara a yitandi President Adama Barrow la ko a se moolu tomboŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko i be competent soto la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu i se dookuwo ɲiŋ ke noo. A ye moolu tomboŋ miŋ ye a loŋ ko i be loyal la, wo le mu i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ɲiŋ a la sartoolu taa la, i be a timmandi la, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be honest la, wo le mu i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la lanna moolu ti, anduŋ i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be trustworthy la, wo niŋ honest niŋ i ye a juubee a bee kiliŋ, wo le i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko lannoo be tara la i la kuwo to. Fatu Kamara a yitandi ko President Adama Barrow coalition mansakundaa, a naata wolu la tiketoo la sanji 5 miŋ ye a loŋ ko a ye wolu ke nuŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari saayiŋ de mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia bankoo kaŋ, 100%, à 100%, Adama Barrow mansakundaa le mu, Adama Barrow administration. Fatu Kamara ko woto niŋ i ye a juubee wo ye muŋ firiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko President Adama Barrow kuwo kundiŋ be taama la a la ɲiŋ mansakundaa kono de, a bee mu ate le ti. Fatou Camara ye a yitandi ko moo jamaa le bi naa miŋ ye a loŋ ko i be naafikeyaa kumoolu fo la President Adama Barrow ye, moolu bi naa miŋ ye a loŋ ko i be taaliŋolu laa la a ye, ka a yitandi a la ko A, B aniŋ C, wolu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko oppositionolu le miŋ ti. Fatou Camara ko i binkiɲolu, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye ite binkiɲolu kele le 1930 kono. A ko moolu bi naa i be naafikeyaa kumoolu fo la President Adama Barrow ye, i be a yitandi la ko kaari niŋ kaari niŋ kaari de, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko oppositionolu le miŋ ti, anduŋ moolu le miŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye ite binkiɲolu kele, i binkiɲolu ye ite binkiɲolu kele le 1930 kono. Anduŋ i be ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo la i ye ko i la uncle ɲolu, i bariɲolu ye bariɲolu ye koŋ ne 1994 kono, et cetera, et cetera, wo le mu ka taa, ka taa, ka taa. Miŋ ye a loŋ ko taaliŋolu i be jamaa le taa la, i be dantee la President Adama Barrow ye. Fatou Camara ye a yitandi president la ko a kana soŋ a ye bula ɲiŋ moolu la kumakaŋolu nooma. Fatou Camara moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko, a ko i be tara la jee ka fansuŋ keloo le ke puru ka President Adama Barrow taa ka a dundi wo keloo kono. Wo le mu i be a yitandi la president la ko ɲiŋ binkiɲolu ye ite binkiɲolu kele le, i bariɲolu ye i bariɲolu kele le. Wo ye a tara itelu faŋolu lafita itelu la keloo, wolu binkiɲolu niŋ ɲiŋ ate binki aniŋ wolu bariɲolu niŋ ɲiŋ maarii miŋ ye a loŋ ko a be tara diyaamu kaŋ president wo bariŋ, wolu le la keloo be keriŋ, bari i lafita ka president too taa, waraŋ ka president taa ka a dundi wo keloo kono. Fatou Camara ye president dandari la, a ko a kana soŋ muk ɲinnu ye a dundi i la ɲiŋ kuwolu kono. Fatou Camara ye a yitandi President Adama Barrow la ko a ka hire competent Gambians irrespective of their political affiliation, as long as they have the interest of our country at heart and believe in your agenda for our country. A ko President Adama Barrow a ye moolu tomboŋ, Gambia diŋolu tomboŋ miŋ ye a loŋ ko i ye competent soto, wo le mu i si dookuwo ɲiŋ ke noo, i be party wo party to Gambia bankoo kaŋ. A ko bari niŋ a ye a tara i ye bankoo la interest soto, anduŋ fanaŋ i laata President Adama Barrow la agenda la ka bankoo ɲiŋ taa ka a samba ɲaato. Fatou Camara tententa ka a yitandi president la ko, to those who are only interested in taking government jobs for the free cars, fuel coupons and all the prestige that comes with it, then turn around leaking information, undermining government and frustrating everyone. Please be honest to yourselves and leave our jobs alone. Fatou Camara a tententa ka a yitandi President Adama Barrow la ko, walanto moolu miŋ ye a loŋ ko i be interest dammaŋ ne ɲiniŋ kaŋ ka dookuwo ke President Adama Barrow la mansakundaa kono, puru ka motoolu soto free, puru ka essence, fuel couponolu soto free. Fatou Camara ko ɲinnu be ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye ɲiŋ bee soto free, i ye taa tonkoŋo to, i be informationolu dii la, mansakundaa la kulluolu, i be taa la, i be waaɲaari la, anduŋ fanaŋ i be government taa la, i be a undermine na, wo le mu i be i faŋ ke la ko i be mansakundaa kono le dookuwo la, wo ye a tara i be kuwolu tiɲaa kaŋ duuma ka moolu fanalu taa ka i frustrate. Fatou Camara ko, ɲiŋ moolu ye a kata, i ye jamfa moolu la bankoo dookuwo la. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu yaamaroo ti famous journalist Fatou Camara miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke Gambia Radio and Television Service. A ye radio buŋo loo, a ye tele buŋo loo, a be social media, i ka a fo miŋ ye ko Fatou Radio aniŋ Fatou Network. Fatou Camara ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye leetaroo kii President Adama Barrow ye, Gambia bankoo la alifaa baa, ka a yitandi a la ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a be korosiroo ke la niŋ a be moolu taa la. Moo kana naa ka a fo a ye ko kaari niŋ kaari niŋ kaari, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i te dookuwo ɲiŋ taa la noo, kaatuŋ oppositionolu le miŋ ti. A ko President Adama Barrow a ye competent juubee, a ye honesty juubee, a ye trustworthy juubee, niŋ a be tombondiroo taa la, a be a ke la. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye, ali muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Fatou Camara ate le diyaamuta ka leetaroo kii bankoo president ye Adama Barrow, ka a yitandi a la niŋ a be taaroo ke la de, a si moolu taa, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le competent ta, wolu le trustworthy ta, wolu le honest ta, anduŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te Gambia government na dookuwo taa la ye a undermine, anduŋ fanaŋ i te informationo taa la ka a leak, wo le mu ka a fintindi, wo ye a tara mansakundaa maŋ informationo muŋ taa, a ye a fintindi. Ali comment, ali ye a fo n ye, ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Gambia bankoo kaŋ, m be duwaa la fo Alamaa Ala si kayiroo sabatindi i ye waatoolu bee la. M be duwaa la Gambia diŋolu, Alamaa Ala ye kayiroo dii i bee la, i be duniyaa daa wo dandiŋ. N be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi duniyaa kono taariŋ, taariŋ, taariŋ. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii. This is all I have for you today. This is Active TV Update.